Blessed Heavenly Father, with the presence of the Holy Tatu wa mu diulu Spirit mubeneshibua, already ne here, buikadi bua Nyuma we Muimpe bukadi approach muaba thy ebu, holy ne word. utusemena ku diyi diebe dia tshijila. And although with a bad voice, trying to Nenku nansha hold mundi ne back di dinyanguka muikala the nteta words kudiengeleka just emu, as slow ne and ngakula steady meyi bitekete as bitekete ne I bishimata can, ne muanyi muonso, I ask for your divine guidance and ndi ndomba the bulombodi buebe unction bua of the Nzambi Holy ne Spirit dilabibua dia Nyuma Muimpe to bua move kukuatabu among mudimu us munkatshi muetu tonight. dilolo edi. And may he who is Nenku suaku bua omnipresent yeye udi may miaba he yonso take awu, the word of suaku bua God angate and diyi give dia it to Nzambi ne every adifile heart kudi muoyo just wonso, as we have bilondeshile mutudi need. nadi dijinga. May he feed us tonight Suaku bua yeye upon the atudishe good dilolo things edi ne of bintu God. bimpe bia Nzambi. And tonight, while we're talking on the word, may our Nenku hearts dilolo be edi hatudi tuakula many hadiya aha, miles into suaku bua Calvary, mioyo yetu ibuele where munda mua Jesus Kalvario paid ntanta wa that kilometa ya bungi all-sufficient price wakafuta Yesu that mushinga was udi mukumbane mu required the bionso, great judgment wakalombibua of ku God mahangadika manene a from Nzambi the awu Garden kubangila of mu budimi Eden. bua Edena. And today may we realize that Nenku we suaku are bua lelu eu tufika ku dimanya ne tudi justified by babingishibua his tshianana ku dibika diende dia resurrection, kulufu, by his ne death, kulufu burial, and dijikibua ne dibika diende dia resurrection. kulufu. And tonight we are no longer of the world, Nenku dilolo edi for we katutshiena have been kabidi ba ha bought buloba with the nansha, price of the bualu tudi precious basumbibue blood ku of the mushinga wa Son of mashi a God. mushinga mukole a Muana wa Nzambi. And may we with grateful hearts turn to Ne thee suaku tonight bua with ne, ne all mioyo ya the disakidila mind and tukudimukila kudi strength dilolo edi, that we ne have meji within onso ne us and dikanda bitudi nabi serve munda thee with a muetu, ne pure, tukukuatshila mudimu ne muoyo unadulterated mukezuka heart. kauyi ne tshinga tshintu to. Grant tonight, Father, if there would be Enza kunanku some dilolo edi here Tatu, that bua ne does koku not muntu know muaba eu you udi kayi in the pardoning mukumanye of mu their difuidibua dia sins, lusa ku may mpekatu they yende. this night come Suaku bua humbly alue to the dilolo edi cross, ku nkurusa ne there kudihuekesha confess konsu, their sins ne kuoku to aku the God atonda that is mpekatu yende just kudi to Nzambi udi forgive. muakane bua kufa lusa. And may this be a great night for us all. We ask it in the name of thy Ne Son, suaku the bua Lord edi Jesus. dikala dilolo dinene Amen. buetu bonsu. Tudi tulomba nunku mu dina dia Muanebe, Mukalenga Yesu. Amen. Now we do realize that there is no one in the earth that is able Mpindieu sufficiently tudi to take tujingulula the bulelela ne Word kakuena muntu of nansha God umue ha and buloba reveal udi it. mukumbane menemene bua kuangata Because diyi the dia Word Nzambi ne is kudibulula written to, by bualu diyi ndifundibue inspiration. ku disonsodibua. The Holy Spirit is the author of the Word. Nyuma Muimpe ngudi muena diyi. And when one was sought for in heaven to take Nenku the book hakakebabu mu and to diulu loose the muntu bua kuangata seals, mukanda ne kulamuna bitampi, there was found no one in heaven, nor in earth, nor beneath the earth, kakuakaheteka muntu that nansha umue was mu diulu anyi worthy ha buloba to anyi muinshi loose mua the buloba to, seals or uvua even mukumbanyine to mua kulamuna look bitampi upon the anyi mene book. kutangila mukanda awu to. And there was a lamb there that had been slain since the foundation of the Kadi kuvua world. muana wa mukoko muaba And he awu come and took wakashihibua the katshia ku book difuka out dia of the diulu ne hand buloba. of him Yeye that sat wakalua ne upon wakangata the mukanda throne mu tshianza tshia and eu uvua loosed musomba the ha nkuasa wa seals butumbi awu, and ne opened wakalamuna up the bitampi ne word. kukangula diyi. And we are tonight believing and trusting in him that he Nenku will tudi open the tumuitabuja ne word tumueyemena for dilolo us. edi ne yeye neatukanguile Now diyi. as I read Ne in handi the mpindieu second mbala mu nshapita chapter muibidi of wa Acts, bienzedi aha, as I give out, the first night was the anu second mumvua coming mufila dilolo dia kumpala and divua of the ndilo Lord dibidi Jesus, ne dia Mukalenga Yesu being tshivua mu Wednesday, disatu. and Thursday night was on the all-sufficient Nenku mu dinayi sacrifice. dilolo tshivua mulambu udi Friday mukumbane mu night was on bionso. the Nenku mu ditanu all-sufficient dilolo tshivua difuta dia tshibawu didi dikumbane atonement, mu bionso, the perfect. tshihuangana. Did you get it last night? The perfect Nuvua batshiumvua how makelele we dilolo awanyi, can be tshihuangana. absolutely Kakuyi mpata to mutudi mua blameless kuikala and katuyi ne tshia perfect dibandibua in the natshi ne sight of bohuangana ku God. mesu kua Nzambi. And Kadi tonight dilolo is edi on the mpa entombment, dijikibua and ne tomorrow the malaba resurrection, dibika dia just kulufu as the days anu mudi matuku follow. alondangana amusu. Now I have chosen tonight for my Mpindieu ndi scripture musungula dilolo reading edi bua out kubala of kuanyi the kua book of mufundu Acts, mu the mukanda wa second bienzedi chapter, nshapita and muibidi the ku mvese makumi abidi ne 25th, itanu 26th, and wa makumi abidi 27th ne verses isambombo inclusive. ne wa makumi abidi ne muanda mutekete kabidi. And it reads Nenku udi as ubadibua this, nunku eu, Peter speaking, Petelo ngudi wakula awu. David, for David spake concerning him. I Davidi, foresaw the Lord bualu Davidi always wakakula bua before bualu buende ne, my ngakadianjila kumona face, misangu yonso for mukalenga he kumpala is on kuanyi, my right bualu yeye hand udi that ku dia I balume should dianyi, not be bua ntshinyungishibu nansha. Therefore did my heart rejoice, and my tongue was glad. Ki bua tshinyi muoyo wanyi udi utshionkomoka, ne ludimi luanyi ludi ne disanka, kabidi mubidi wanyi newikishe mu ditekemena. Because thou wilt not leave my soul in hell. Neither Bualu wewe will thou kuakulekela suffer musuka thy wanyi mu Holy inferno, One to see anyi kuakuitaba bua wa tshijila webe amone dibola nansha. What a beautiful text for this night. For to get the Mufundu bulenga context kayi of hu him wa kubala being dilolo edi bua to kuheta diumvuija dia muvuaye mu lukita. The first thing we wish to look, draw your attention Tshintu tshia to kumpala tshitudi basue is kutangila the kukokela ku ntema yenu infallibility of God's ndibenga kuhangila word. dia diyi dia Nzambi. God keeps His word to the letter. And Nzambi utu ushala mukwate ku diyi dienda, ku dileta ne ku dileta. Nenku dilolo edi tudi basue kushindamijila meji etu ha tshiotshi atshi tshiani Nzambi utu ushala mukwate ku diyi dienda. We can rest assured of anything that Tudi mua God kushala has batuishibue said bua in His tshintu kana word tshionso to be tshidi the Nzambi muambe mu truth. diyi dienda ni mbulelela. And faith does not rest upon the Ni shifting ditabuja sands kadi of man's tudishindamena ha lunteke ideas lua meji a or muntu man's anyi teoloji theology, wa muntu nansha. but it has its final resting place on the Kadi ditu ni tshikishilu unmovable rock tshiadi of ha God's lubweba lutukalui eternal lunyunga lua word. diyi dia tshiendelele dia Nzambi. The word. If God has said it, that Diyi is forever Nzambi the yeye ni truth. mutshiamba He mbulelela can nu never kashidi take it back kena kumua kutshiumusha and kadi say, kulua I kuamba did ni not mean ki it. ntshimvua musue kuamba to. I can say things. You Meme can ndi mua say kuamba things. malu ni wewe udi mua And kuamba we are malu. prone to have to take Hashisha it back tudisangane because benzejibue bua we said it with kubiumusha. the best of our Bualu tuvua knowledge batshiamba mu dietu etu and with dimanya the best dionso of ni our muetu etu mutuvua ability. bakumbanyine mua kuamba amu. But then God is so much different from us. Kadi He diba is adi Nzambi infinite. mushilangana netu bikole. Yeye Therefore, kena ne he mikalu to. does not say Ki bua tshinyi one kakuyi thing mpata to, unless yeye it kena is wamba tshintu nansha tshimue absolutely hadi tshikatshi perfect. tshihwangana to. He never has to take Katshia it back, kabituku bikengela bua never has kutshiumushayi, to apologize kabituku for bikengela what bua he kulomba said. ilusa bua tshidi It muamba to. always Tshidi tshishala stands misangu the yonso anu truth. katshia tshimana bulelela. Even for Jesus, in this great days that we're in Nansha Yesu celebration, mene mu matuku manene when atudi God munkatshi mua ditua tshianga really slayed his hakashiha son Nzambi mu bulelela for the muanende bua sins mpekatu ya of the bahabuloba world was perhaps thousands of years before even the tshivua foundation of every hamwaha day. mbinunu bia bidimu kumpala mene kua God bishimikidi kutekibua bi spoke the word Nzambi and it's wakakula a diyi finished ni product diodi in heaven ntshintu when tshishikija God mu diulu speaks it. hadi Nzambi utshiambahu Already finished. tshikari tshimana kujikija. Oh, if we could only grasp what that means, Ka what different tuikala hwanu mua people we kubakula would tshidi be tshitshiumvuija to see in nunku his situvua books kuikala bantu the bashilangana judgments hakumona that mu is mikanda placed yenda here manyoka for adi the mateka momwemu bua disobedient. bena tshishiku. It would make a man examine himself hour by hour. Ntshifuanyina kufikisha It muntu would ku make the didikenketa ku righteous diba ne ku diba. rejoice hour Kadi by ntshifuanyina hour kufikisha to bakana read ku the ditshonkomoka blessings ku that diba ne ku God has diba promised to hakubala the mabenesha faithful. adi Nzambi mulaye bene lulamatu. And we can rest assured that every word will be fulfilled. Nenku tudi mua kushala batuishibue Just ni anchor dikana dionso our ni dikumbana soul on it. kumba kuela mulongo lua musuka It's wetu always been bitonne that nanku way. misangu yonso. When God spoke to Noah way back in the Hakakula Nzambi antediluvian ni world, Noa mu bikondo biakala maybe kumpala kua mvula ya perhaps Noa before a Bible tshivua was hamwaha ever mua kuikala written, nkumpala kua or Biblia this kayi muanji Bible kufundibua anyhow anyi was Biblia ever unansha written. bishi kayi muanji kufundibua to. God told Noah there was coming a storm, and the waters Nzambi were going wakambila to Noa cover ni the kuvua earth. kulomvula wa tshihuhu And ni mayi avua without mua kubuikila one buloba. speck Kadi of kakuyi evidence katshileji that nansha it would kamua kani happen, tshivua tshifuanyina kuenzeka to. everything very Bintu bionso contrary, bibengangana. Noah moved with fear and built the Noa ark, wakakatamuka ni prepared bowa it. ni It was wakibaka for the bwatu saving of his kubulongololayi tshivua mbua household disungila and dia ba mu nzubu himself. muende ni yeye muine. God never let him down because it was Nzambi his kakamutekesha ku mu word. maboku to It bualu tshivua had to ndiyi happen dienda when God said bivua it ni would tshiakuenzeka happen. havua Nzambi muamba ne nebienzekahu. Now, when Job Mpindieu havua Yobo, mukanda wa mutamba kuikala wa kale mu Bible au, wakafundibua hamwaha kumpala kua Genese kayi muanji kufunda. Kadi wakabuejibua mu Bible, ne Mose nguakafunda Genese. Yobo mu mukanda wende wakashala muimanyine kakuyi tuseku to ha mulayi wakamuenzela Nzambi. Ne wakashala muimanyine ha mulambu wende muosha au, kayi ne buowa nansha bua kana munda mua muoyo wende to, mumanye ne, tshivua Nzambi muamba, Nzambi uvua ne bukole bua kutshienza. Ne havua bimueka bu ne malu onso avua aya ne luboku, Yobo uvua muimana kamungulu bualu mulayi wa Nzambi kauvua unyunga to. Nzambi wakalaya Yobo, ne Yobo wakashala muimanyine ha mulayi au. Ka ekeleziya wikalaku mua kufika muaba au wamufwanyina kushala muimanyina kakuyi tuseku to ha diyi dia tshiendelele dia Nzambi ne mbulelela sue. Ndishilangana kayi divua difwanyina kuikalaku? Ndilongolodibua kayi divua difwanyina kuikalaku? Ndisonjibua kayi divua difwanyina kuikalaku? Ndisanka kayi divua difwanyina kuikalaku? Mbukola kayi buvua bufwanyina kuikalaku? Bu balume ne bakaji mua kutua Nzambi mushinga buani tshidiyi muambe mbulelela. Malu adi enzeka nansha mikale bishi, atshi katshiena ne bualu nansha bumue bua dienza ne tshiotshi atshi to. Nzambi ngudi muambe nanku, atshi ntshikosa bualu. Kadi Yobo, havuaye usanganyibua mu tshikondo tshiende tshia ditetshibua ditamba bukole tshia dilabula diende dionso, hakasanganyibuayi muntu muakane mu buikadi bua Nzambi, nansha Nzambi mene wakamba ne yeye uvua muhuangana, kakuvua wa bu yeye nansha umue ha buloba to. Ki Satana kuheshibuayi mpunga wa kumutetayi, hakambeye ne, Sinimufikishe kudi kuela mulawu mukutangile mu mpala. Kiye kuamba kuangata muoyo wa Yobo, ne uvua mufuanyine kuikala muenze nanku, kadi Nzambi uvua muele mukalu muamba ne, udi mua kumuenzela tshintu kena tshionso, kadi bua muoyo wende kuangatshiku to. Hashishe hakimana Yobo mu ditetshibua dikole dia diba dia bualu butonda, wakamba ne, Ndi mumanye ne muhikudi wanyi udi ne muoyi, ne ku matuku a ndekelu ya ina imana ha buloba. Nansha misanda ya dikoba mibutule mubidi eu, nansha nanku mu mubidi wanyi nimona Nzambi. Nansha muvua bimueka mifutu ya bishi, nansha muvua bimueka bu ne ki mbilelela bishi, kuvua tshintu kampanda tshivua Yobo muela mulongo lua musuka wenda. Mulayi wa tshiendelele wa Nzambi katuikalahu mua kuenza nanku sue. Monayi, yeye wakashala muimanyine ha mulayi ne, Ndi mumanye ne muhikudi wanyi udi ne muoyi. Nenku ndi musue bua numone bua meyi a tshiloolo wa ndijinga kuamba, Yobo wakasunguluja muaba wa dijikibua diende. Nenku hakafua Yobo, wakajikibua mushindu au. Kuvua muntu mukuabu diende Abrahama, wakakuatshila Nzambi ku diyi diende. Yeye wakitabuja Nzambi. Ne yeye wakabikila bintu bivua bibengangana ne mulayi uvua Nzambi mumuhesha wabi bu ne kabivuaku to. Wakakuatshila Nzambi ku diyi diende. Nenku hakahita matuku ne mbingu ne ngondu nansha mene bidimu kuhitabi, atshi katshiakukuatshisha ku Abrahama buowa nansha bukese to. Bible muamba ne, yeye kakatenkakanaku ku buhidia ku mulayi wa Nzambi to, kadi uvua ne lulamatu utumbisha Nzambi. Havua bintu bionso bimueka dituku dionso ne lutatu luvua luenda luvula dituku dionso. Kadi hamutu ha kutambayi kuteketa, Yobo uvua utamba kukolakana dituku dionso. Ah, dituishibua kayi dibeneshibua ditudi nadi sue! Hadi lutatu lumueka bu ludi lujuka bua kuvuija tshintu tshidi Nzambi mulaye bu ne katshiena mua kuenzeka, hamutu ha kukuatshika buowa, kualukila mu malu a ha buloba, bivua bitukengela kuimana kamungulu, kutamba ne mutuvua bimana kuonso eku ha emu mudi Mukalenga wamba. Bivua bikengela kukosa tshibualu hadi Nzambi wamba tshintu kampanda ahu. Nenku Abrahama wakabikila bintu bivua kuabi bu ne kabivuaku to, bualu bivua bibengangana ne diyi. Nenku Abrahama hakajimijayi munanga wende uvua mukajende Sara au hanyima ha bidimu bia bungi bia basomba hamua, yeye wakasumba katuha ka buloba habuihi ne muaba uvua Yobo mujikibua, e kujiikayi Sara. Udi udikonka ne mbua tshinyi anyi? Si bavua baprofeta, bavua bamona, bavua bahetangana ne Nzambi. Nenku mpindieu hakafua Abrahama, yeye wakajikibua ku luseke lua Sara. Mpindieu kakasua bua balumiana aba kumuheshabu tshituha tshia buloba atshi to. Yeye wakatshisumba kumpala kua bantemu. Mmufuanu kayi mulenga wa dibatiza sue! Yeye wakatshisumba kumpala kua bantemu bua kushalatshi tshintu tshiende yeya. Ka mushindu au nguvua bikengela bua muena kuitabuja mulelela kuluayi kayi udifindila mu ditumba to, kadi wimana kumpala kua bantemu ne Ndi ntemu wa Mukalenga Yesu ne wa Nyuma Muimpe ne wa bienzedi biende binene. Nangananga hatudi tutamba kumona dituku dibi edi dienda disemena. Ki hashishe havua muana wa Abrahama uvua Izaka uvua mulayi ne tshia kumuhebua au. Nenku hakafua Izaka, wakajikibua muaba umue ne Abrahama. Ne Izaka wakalela Yakobo. Nenku havua Yakobo wakafuila mu Ejipitu muamua. Kadi monayi ne, kumpala kua kufueyi, wakambila muanende wa balume muprofete Yosefe au ne, Lua kuaha muananyi wa balume, uteka tshianza tshiebe ha tshikundukundu tshianyi tshidi tshikoyoboka etshi. Bualu vulukayi muakatengununyibua yi, mbualu muanjelu wa Mukelenge wakamulenga ha tshikundukundu atshi, ki kushaleye utebuka kubangila ku dituku adi. Yeye ne, Teka tshianza tshiebe ha tshikundukundu tshianyi aha, uditshiha kundi kudi Nzambi wa batatu betu, bua ne kuakunjika munemu mu Ejipitu nansha. Bua tshinyi? Ka bavua ne diyi, bavua ne dibulula. Nenku nganji ngimana ku muaba eu bua kuamba ne ekeleziya wa Nzambi udi ne muoyi muibakila ha dibulula dia kudi Nzambi. Ki mpa dingumba ha malongolodi to, ki mpa tuitabayi anyi ha malongesha to, kadi ha bulelela bubulula bua nyuma wa Nzambi udi ne muoyi. Abele mu budimi bua Edene uvua nabu hakabanga ekeleziya. Munyi muakamanyayi bua kutuala muana wa mukoku? Bua tshinyi kakatuala bimuma muakabituala Kaina amu? Kadi tshiakamubuludibua. Yesu wakula musangu kampanda wakamba ne, Bantu badi bamba ne ndi nganyi meme muana wa muntu? Bamue mbamba ne wewe udi Mose ne Eliya ne bikuabu. Yeye ne, kadi nuenu nudi nuamba ne ndi nganyi? Nudi numona se, kabiena bishindamena ha tshidi muntu mukuabu kampanda wela meji to, mpa tshiudi wewe mumanye ne mbulelela atshi. Udi wewe wamba tshinyi? Lukonko alu sundufuanyine kukungamangana ne yonso wa kutudi dilolo edi ne, Udi wewe wamba tshinyi? Ki Petelo ne lukasa luonso kuakulayi, kayi welakenaku to, kuambeyi ne, Wewe udi Kristo, Muana wa Nzambi udi ne muoyi. Bu Yesu uvua mumanye malu masokome a mu mioyo yonso au, bualu yeye kavua ni nganyi ni nganyi mukuabu to, anu Yehowa mumueneshibue mu mubidi, ke kuambaye ne, Udi mubeneshibua, Simona muana wa Yona, bualu mubidi ne mashi ki mbidi bikubulule etshi to, kadi Tatu wanyi udi mu diulu ngudi muenze tshiotshi etshi. Nenku ha lubuebue nengibakilehu ekeleziya wanyi, ne bibi bia iferno kabiena mua kumutamba bukole to. Ne tuetu bantu hatudi tufikahu, tuetu ba Lutherien tudi basue kuenda ku ditabuja, tuetu ba Methodiste tudi basue kuela mbila bua kumuheta, nuenu bena Mpente nudi basue kuakula mu miakulu bua kumuheta, kadi atshi tshidi kula natshi mu ntanta wa miliyo 17 ya kilometa. Ndibulula dia kudi Nzambi dia Mukelenge Yesu Kilisto mu persona wa bumuntu buende mumueneshibue mu muoyi. Ha lubuebue nengibakilehu ekeleziya wanyi, ne bibi bia iferno kabiakumutamba bukole to. Bidi bihetangana ne menemene ne Matayi ku 24, 5 ku 24, anyi Yona Munsantu 5 ku 24 ne, Eu udi umvua meyi anyi ne witabuja eu udi muntuma udi ne muoyo wa kashidi. Ne kakuhitshila ku dihishibua to, kadi mumuka ku lufu muye ku muoyi. Ki mbualu udi muhete dinyungushibua kampanda, disaluka kampanda to, kadi mbualu wewe udi ne diese dia kuikala ne Kilisto udi mukubulule ku diulu. Ha lubuebue elu nengibakilehu ekeleziya wanyi. Ne hashisha Yakobo hakafuayi, muanende wa balume wakambuisha mubidi wende. Ne yeye wakajikibua muaba umue ne Abrahame, Izaka, Sara ne Yobo mu malaba a tshijila mu Palestina. Hashishe Yozefu, muikale muprofete, wakatanta mu Ejipitu, uvua mumanye Nzambi, Nzambi wakadibulula kudiyi. Nenku hakafua wakamba ne, Kanujiki mifuba yanyi munemu to, kadi nuteka hikala ntshia bushuwa ne dinga dituku Nzambi neanumuenekela. Bua tshinyi uvua mushale muimanyine kakuyi tuseku to ha diyi diakambila Nzambi Mose ne, Bidimu 400 bobu nebakuatshile ditunga edi mudimu, kadi meme nembahatula? Yeye uvua mushale muimanyine kakuyi tuseku to ha diyi adi. Nenku ntshifuanyikijilu kayi bulenga tshikabaki bunene mua kumona? Muena Ebelu yonso uvua uhitshilaku ne nyima mututa mfimbu muuja kudi tuhita tua bahika. Ne havuaye ukuha disu ku mifuba ya muprofete wende au, Yosefu, uvua mumanye ne dinga dituku bavua ne tshia kuhatuka, bualu mifuba ayi yakashalaku bu tshivulukilu kampanda tshia ne Dinga dituku bavua mua kuhatuka. Kukadi bidimu bitue ku 15 anyi 15 havua Billy Paul mutshikale muana mukese wa bidimu bitue ku bitanu biamba kuihatshila bungi abu. Tuvua ne katshilongo kakese katuvua tuye naku ku lukita lua mamuende ku dihatuka dia diba mu dinda kampanda dia Pasaka, anu havua diba dihatuka dihatuka hatokahu anyi habuhi ne kuisu kutoka kuahu muvuabi, hashishe tuye mu disangisha. Nenku hatuvua tuenda tuhueka ku lukita ahu, kakuatshi kuetu aku kutula ku tshifulu, hatukavu tusemena havua muakunyende wa bakeshi ne mamuende bajikibua ahu. Kikubangayi kushikunkila ne kuasa muadi, kuambaye ne, Papa, mama udi muinshi mu tshina muamu anyi? Meme ne, To, muananyi, kena muinshi mu tshina muamua to. Udi mu ngikadilu muimpe misangu muliyo mujima kututamba tuetu neba. Yeye ne, Ngadia kumona ku mama tshiakabidi anyi? Meme ne, Ku ngasa wa Nzambi, wewe ujinga nanku, udi mua kumumona tshiakabidi. Yeye ne, Mubidi wende niuhatuka mu lukita emu anyi? Meme ne, Munanga wanyi, buita kuisu kadi nkulondela ku kabualu kakese. Kukadi bidimu nkama ya bungi mu dinda dia buena edi, kuvua lukita kampanda luakashala munda mutuhu. Meme ne, Ntshivulukilu tshianyi aba badi balala tulu mu Nzambi abu, Kilisto nealua nabu hamue nende halueyi. Kakuyi mpata nansha mikese to, meme ndi muimanyine ha mulayi wa tshiendelele wa Nzambi. Bu Yobo wa kale awu, hatudi tumvua ne butu ku butu ne luhishi ku luhishi, tshidi tshimvuluija Longfellow wakamba ne, Kungambidi ne miaku ya muadi ne, muoyo udi anu tshilota tshia munda mutuhu, ne musuka udi mulala tulu mufua, ne bintu kabiena mudi bibimuekamu to. Kuambayi ne, Eyowa, muoyo ngua tshia bushuwa, muoyo ntshieya, ne lukita ki nkihatshila kawu to, bualu udi luhuishi ne walukile ku luhuishi. Katshiakambibua bua musuka to. Badi batshibikila ne nteofani, ne hatudi tumuka hanu aha tuyaka buela mu muaba kampanda mukuabu, nansha tshikala tshinganyi, meme ndi ngangata diyi dia mupostolu hakambayi ne, Hikala ntenta wa ha buloba eu anyi muaba wa tshisombedi eu munyanguka, tukadi ne mukuabu muindila bua kumuka mu eu kukabuela mu wowawu. Abrahama, Izaka, Yakobu, Yobu, baprofete bonso abu bakeyemena ne bakitabuja ne kuvua kulua dibika dia ku lufu bua ne muhikudi uvua ulua. Bakamba tshiprofete buenda yeya. Enoko wakamba tshiprofete buenda yeya muimanyinehu kakuyi tuseku kutshituayi tshitampi ne bujadiki buenda. Izaka, Yakobu, Daniele, Yelemiya, Yehezekele bakashala bimanyina kakuyi tuseku to ha tshikondo tshivua mashinyi tshia kulua. Ne bobu bakafua ne misuka yabu yakabuela mu mparadizo, kabavua mua kubuela mu buikadi bua Nzambi to, bualu tuvua batshiamba makelele dilolo awu, bualu mashi a bimpanga bia ngombe ne a mbuji kavuaku mua kujimija mpekatu to, avua anu abuikila mpekatu, mikale akula bua dituku dia mulambu muhuangana, bualu mashi adi mu nyama kavua mua kualukila ha mukukuidi to, bua tshianana yeye kavua kuikala mulekela kulambula milambu ya mushindu au to. Kadi hakafua Muana wa Nzambi, muoyo uvua munda muende au kauvua tshinga tshintu to anu Nzambi, bua kualukila ne kututeka mu diku dia Nzambi. Nenku mpindieu tudi bana ba Nzambi, muoyo wa mu mashi enda. Mpindieu monayi ne lukasa luonso hatudi tuenda tulonda aha kalawa wa mu dihungila dikulukulu ne aba bakitabuja ne bakakukuila ne bakafua mu ditabuja bindile tshikondo atshiabu. Tshiakenzeja baprofete abu nanku ne bajinga bua kujikibua mu Palestine ntshia ne, bavua bamanye ne dibika dia ku lufu kadivua mua kuenzekela mu Ejipitu to, divua ne tshia kuenzekela mu Palestine anu muomu nkayamu. Ke bua tshinyi ndi ngamba dilolo edi ne, mbantua mena a mishindu yonso, mena adi bantu bantua kena ne tshidiwu angenzela to, kabiena ne tshidibi bingambila to nansha kakese. Tshintu tshimuhele tshindi musue kuenza ntshia kumanya ne ndi mufua ne muoyo wanyi musokoka mu Kilisto, mu Nzambi, ne mutua tshitampi kudi Nyuma Muimpe, bua ne habikilaye munkatshi mua bafua, nengitaba dituku adi. Nunjike mu Kilisto, bualu aba badi mu Kilisto Nzambi nealolabu hamue nende mu dituku adi. Tudi tubuela mu Kilisto bishi? Kolinto wa kumpala 12 ku 13, ku nyuma umue nkutudi bonso babatijibue mu mubidi umuehela ne balua bena muabu ba bukalenge bua Nzambi. Tudi tujukula tuamba ne tudi benyi ne bena luendu ha buloba ebu, katutshiyi kabidi tuenda tukebangana ne bintu bia ha buloba ebi to, kadi bindile dilua dia Mfumu mubeneshibue au bua kuangata buloba buonso ebu ku bukokeshi, kumukila ku mbu too ne ku mbu wa kayi mfudilu. Haloyi mu butumbi buenda, tshia bushuwa ne tudi bindile dilua dienda. Ne diba adi kakuena mpata mu meji anyi to, bua ne ki tshivua natshi Yezu mu meji enda havuaye hanu ha buloba. Tshivua ndibenga kuhangila dia diyi dia tshiendelele dia Nzambi adi, bualu tudi bamanye ne mu yeye muvua musombela kabujima ka bunzambi mu mushindu wa mubidi. Bu Nzambi mu kabujima buvua munda muenda. Uvua bionso Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe, kadi musombele mu mmuenekelu wa buntu. Teofani wa Nzambi, tshimfuanyi tshinene tshia Nzambi tshiakenzayi mu muntu atshi, hashishe kumuteka ha buloba. Yeye uvua ne mubidi. Nzambi katu muhanga mubidi to. Nzambi utu ne mubidi, ne wowo mufuanangane ne muntu. Mose wakawumona, bakuabo bakawumona, ne mufuanangane ne muntu. Kadi udi anu muenekelu hatuhu, eu eu wa tshidi wowo awu. Nenku bintu bionso ha buloba, bulenga bua kuisu, kalolu, bulenga bua buloba, kabiena tshinga tshintu to anu diandamuna dia tshintu tshitamba buimpe tshidi tshitumindila hatudi tushangana ne buloba ebu. Bualu tshintu tshionso ha buloba tshidi anu tshitembelu tshia tshidi mu diulu. Tshintu tshionso tshimpe, tshintu tshionso tshiakane, tshintu tshionso tshidi tshilenga, mitshi, nyunyi, bionso bidi anu tshitembelu tshia bidi mu diulu. Muoyo wetu tuetu muine si udi anu tshitembelu tshianana, tshidi anu mundidimbi tshianana, kadi ki ntshintu tshilelela to. Nduseke lua tshibuloji. Bidi bikengela lufu bua kusukula foto bua kutualuja mu teofani mutudi bafumina. Diba adi mu dibika dia ku lufu, tudi tulua mu difuanangana nenda, mubidi mubishibua ku lufu. Bulenga kayi sue! Ke tshiyanu tshilenga to, kadi mbulelela bua tshia bushuwa, bua kakuyi tuseku to, bua diyi dia tshiendelela dia Nzambi, bua ne tuetu netuikale bafuanangana nenda. Monayi mpindieu, Yezu, muvuadikibue ne makole onso a Nzambi, kadi hakatuilanganaye ne Satana, yeye kakakuata ku mudimu nansha ne bumue bua ku makole ende au to. Wakaledila nu ku diyi. Ski tshiakenzayi. Wakamba ne, bakafunda ne, muntu kakuikala ne muoyo anu ku diampa nkayadi to, kadi nku diyi dionso diakahatuka mukana mua Nzambi. Diba adi munyi mudi mua kuamba ne udi mua kushala kumbelu kadi kuikala ne muena Kristo muimpe muudi mufuanyine kuikala mu ekeleziya? Kuena mua kuikalaku nanku to. Bala diyi. Nyuma muimpe udi udia diyi. Bible ki tshiakudia tshia nyuma tshia buatshia-buatshia tshia Nzambi bua ekeleziya wenda. Ne nyuma muimpe ki eu udi ukutuadiladi ne udishikika mu muoyi, ne wewe udimiamina ne mayi a disakidila. Ne mulayi wonso wa Nzambi neutwala anu menemene tshidi Nzambi muamba ne newenza atshi. Ki tshidi tshine tshia kuenza. Ndiyi diende, ne didi muoyi. Mpindiewu, nkavua muhua ne muoyi ne mvua ne tshia kuangata anu tshituha tshia diba. Bidi bingangata ntanta mule be bua meme kufika ku tshindi njinga kuamba. Kadi monayi ne Yesu mu diba dia ndekelu anyi abidi a muoyo wende, biprofete bia bungi bungi tshianana biakula. Muntu kampanda wakangambila ne, Muanetu Branham, bikengela bua tshikampanda tshienzeke ne bikengela bua tshikansanga tshienzeke. Meme ne si mifuanyine kuenzeka mu diba dimue. Bu nuenu mua kubala musambu wa 22 ne hashishe kutangila diba dia lufu luende ku nkurusa aku, nyeu ngahu ne muoyo mpindieu bungi buine bua biprofete binene bia kujibua mu meba abidi anyi asatu a ndekelu a muoyo wende. Tshia bushuwa, batubulu makasa anyi ne bianza bianyi, Nzambi wanyi, Nzambi wanyi, wandekedi bua tshinyi, ne bikuabu, bu muakadila Davidi amu. Ne hashishe tshikuabu tshintu tshindi njinga bua nuenu kumona, bulelela, luseke lua Diyi dia Nzambi ludi kaluyi mua kuhangilalu. Bible muamba ne, yeye mulame mifuba yende yonso, nansha umue wa ku yoyi ki mutshibudibue to. Bualu mu tshifuanyikijilu, muana wa mukoko wa Pasaka au ki uvua tshifuanyikijilu tshiatshi. Muana wa mukoko avua ne tshia kuikala kayi kalema, kakuvua ne tshia kuikala mufuba mutshibuka nansha umue mu muana wa mukoko au to. Ne ha diba divuayi diakafuayi, bakaya bua kutshibula mikolo yende ne nyindu. Kadi anu kumpala kua tangilayi mu tshikondo tshia bualu butonda atshi, muntu uvua ne nyindu au ukavua ne atuta mu mikolo yende. Kadi diyi dia Nzambi dikavua diamba ne, kakuakuikala mufuba nansha umue mutshibudibue mu mubidi wende to. Mmunyi muenzeka tshisa? Tuetu tudi tuluijakaja malu. Diyi dia Nzambi ndia tshiendelela. Hikala diyi dia Nzambi dihuangana mushindu au, aba badi mu Kilisto si mbatuishibue ne nebabika ku lufu anu mudi ku dibika dia ku lufu. Nzambi musuikibue ku diyi diende bua kukondoha. Anu mudiyi musuikibue bua kukusungila, bualu yeye, Diyi diende ndidi ditshilaya. Ndiyi dia Nzambi, ne katuena ne bukenji bua kumushilaku kantu to. Kadi amba wewe anu ne, Mbulelela. Ditabuja, nansha tshinyi tshienzeka, ditabuja nansha bishi. Mushindu au ki wakakengela bini bakuabu abu baditabuja, ne tuetu katuena bumushibue ku atshi to. Nzambi wakahesha Izalele Palestina, kadi biakakengela bua bobu kuluangana mvita bua katuha ne katuha konso ka buloba kakaheta buaku. Mulayi ngueba wewa, kadi bikengela uluangana mvita bua katuha konso kaudi una naku. Diabulu neatshitabalela, ntshia bushuwa ne ki tshienzayi. Kadi monayi ne hakavubo badilongolola bua kutshibula mikolo ya Mukelenge wetu Yesu, bu ne nyindu au wakatuta mu mukolo ne kuutshibula, nunku Nzambi si muvuije bu muena mafi. Kadi kakuvua ba-demon bungi bukumbane mu muaba wonso wa dikengeshibua wa midima au to bua kulekela nyindu au ututa mubidi wa mushinga mukole au. Bualu Davidi, bidimu nkama muanda-mukulu kumpala, wakamba ne, kakuakuikala mufuba nansha umue mutshibudibue mu mubidi wende to. Diyi dia Nzambi didi ne tshia kushala bulelela. Kadi tshiakenzabu diba adi ntshinyi? Bakangata difuma e kuditshimpikabu mu lubadi luende, kimashi ne mayi kuhatukabi bua kuuja tshiakamba Bible ne, Batubulu bianza bianyi lubadi luanyi. Diyi adi diakula. Mpindiewu havuaye uhunga ne lufu, kaa, diba kayi diadikuatshisha buowa sue? Ndi mvuluka musambu au, kadi ne meji matoke wonso, udi anu wenza ne ndiumvua bibi be handi mvuluka musambu wakafunda muedi wa kasala au kukadi bidimu bia bungi. Munkatshi mua mbuebue itayika ne maulu afika, Musungidi wanyi kuinyikayi mutu hanshi ne kufuayi. Tshilamba tshikudika tshikanguka tshi e kusokololatshi njila wa ku masanka a mu diulu ne dituku diakadiyi ndekelu. Nenku havuayi mukudika kuntu aku ahu uzonza mashi ne uhonga ne lufu, hakinyikayi mutu hanshi, diba dia mulu kudiumvua dibundu bua bungi bua kutangila hanshi ha bifukibua bia tshifuaka bivua Nzambi muenze mu tshimfuanyi tshiende, bifuanyine kukengela bua kufuta mushinga bu au bua kubihikula. Diba kubengadi bua kutangila hanshi ha buloba mu dine diba adi. Ngondo wakadiumvua mufuishibue bundu mu mushindu wa ne wakadikoka e kumuka ne kaba kenda, ne mitoto yakakoma buloba nyima. Tshintu tshibi kayihu tshidi mpekatu ne tshiakuikala sue mushindu muine wakakengela bua Nzambi kukungamangana natshi sue ne hakumona bakuidi bavua bamuseka abu eku muikale ne mata muhekele kuisu muntu kampanda kumututayi ku mutu ne dilenga wamba ne, wewe ne udi muprofeta, tuambila biwakututu au ni nganyi? Umue wa kudibu kumutulayi muedi kadi kumunangilwa dihi muisu ne kusua bua yeye adiakuila. Yeye ne, bu ne bukalenga buanyi buvua ba buloba ebu, mvua mufuanyine kubikila tatu wanyi mpindieu mene, yeye uvua mua kuntumina banjelu bisumbu binene 12. Nunku malu si mashintuluka. Kadi uvua mufuanyine kutshienza munyi? Kavua mufuanyine kutshienza to, bualu bavua mbana bende sungasunga bela mbila balomba mashi enda. Nudiku mua kudifuanyikijila papa, tatu, ne bana bende sungasunga mu midima bela mbila balomba mashi a tatuabu muledi anyi? Ki bua tshinyi yeye kavua mua kuenza tshinga tshintu to anu kufua. Bu kayi muenze nanku to, tshivua nkabutu bua bana benda, tshivua nkabutu bua bifukibua. Kadi bivua bikengela anu afua bua kusungila tshisamba tshiende. Nenku hakafuayi, hakinyikayi mutu wende hanshi, buloba bukulakaje ebu buakaheta muzakalu mu muongo. Buvua ne tshia kuikala buheta matekete makole, bualu Bible muamba ne buloba bujima kumbukila ku diba disambombo too ne ku diba tshitema kuakadi midima ivua ha buloba bujima, ne buloba buakazakala ne mbuebue yakahandika. Ne tshilamba tshikudika tshia mu ntempelo tshiakahandika kumukila kulu too ne kuinshi, mabue a ku tshioshelu tshia milambu akatonkoka. Muana wa Nzambi udi ne muoyo wakafua. Uvua mufue mu mushindu wa ne diba diakatshijingulula. Uvua mufue mu mushindu wa ne ngondo wakatshijingulula. Uvua mufue mene mu mushindu wa ne mitoto yakatshijingulula. Uvua mufue mu mushindu wa ne buloba buakatshijingulula. Uvua mufue mu mushindu wa ne bukua bintu buakatshijingulula. Bibuashibuashi biakatshijingulula. Bintu bionso bivua ne tshia kumanya ne uvua Muana wa Nzambi, bualu Diyi dia Nzambi kadivua mua kuhangilaku to. Yeye uvua mulayibua kumukila ku budimi bua Edena, diminu divua mua kuzaza mutu wa nyoka adi. Mpindieu tshiakamuenzekela ntshinyi? Wakaya henyi? Hakumukeyi ku nkuluse ne kubuelaye mu lukita lua Yosefe wa ku Alimatahu. Yeye uvua muhela wa dikema mu mushindu wa ne kavua ne muaba wa kutekayi mutu to. Wakaledibua mu tshidilu tshia nyama ne dina dibi dienda dimulonda dia ne, muana mulela mu masandi. Wakasekibua, kueluluidibua, kuhekeshibua milongo ha buloba aha. Wakeluluidibua ne kubengibua, ne hakafueyi, biakakengela bua kufueyi ku dinyoka dia lufu hankatshi ha bivi babidi. Ne kavua nansha ne muaba wa kumujikabu to. Nenku wakajikibua mu lukita lua muntu mukuabu. Nzambi muine wa mu diulu ulua ha buloba. Tuetu aba tudi tuela meji ne tudi banganyi, hadibi bikengela bua tuetu kuhitshila mu kalutatu kakese tshianana. Tshiakatuenzela yatshis. Elangana ku meji ha bualu abu, wewe mulunda wanyi. Tshilonga bitungu. Disalayi dia bena Lomo adi kuambadi ne, Bulelela Muana wa Nzambi. Ngenza mpekatu uvua ne tshia kutshijingulula. Yudasa kuambaye ne, Ndi mutungila mashi adi kayi menza bualu. Uvua ne tshia kutshijingulula. Buloba bujima buakatshijingulula. Hashisha kuakayeyi mpenyi? Hadi muntu ufua, atshi ki ndekelu wa bualu anyi? To, mukalenge. Yeye uvua ne tshia kufua mushindu au, bualu Bible wa Nzambi muamba ne uvua ne tshia kufua mushindu au. Yeye uvua mueyemene Diyi dia Nzambi. Ki bua tshinyi uvua mua kuamba havuaye ne muoyo ahu ne, Shimbulayi ntempelo eu, ne meme nemujule mu matuku asatu. Bualu Davidi wakamba mu muaba kampanda umuehele mu Bible emu, muikale musonsola, havua Davidi, muntu wa Nzambi, muprofete uvua mulabibue ne manyi a diyi au, muamba ne, Ntshiakuitabaku bua wa tshijila wanyi amone dibola, anyi tshiakulekela ku musuka wenda mu inferno nansha. Yesu wakamba ne, Nuenu shimbulayi mubidi eu, ne meme ningujule mu matuku asatu. Uvua mumanye ne diyi dia Nzambi kadivua mua kuhangila to. Kaekelekele. Hikala bidi mua kushala kakuyi tuseku to muimanyine ha tshiotshi atshi, muitabuje ne diyi dia Nzambi kadivua mua kuhangila. Amba ya kutungu mutuabenga kushala bimana kakuyi tuseku hani tudi baledibua tshiakabidi ku nyuma muimpe. Ne yeye muikale bujadiki mu muoyo wetu mpindieu mene, ne tudi bamanye ne muhikudi wetu udi ne muoyi, ne nealua tshiakabidi dituku kampanda. Shalayi ne muoyo mutuja ne aba badi mu Kristo, Nzambi neolalabu hamue nende. Mpindieu monayi, ki yeye aus uvua mumanye ne kabulu ka mashi nansha kamue ka mubidi au kakavua mua kunyanguka to. Mu meba 62, dibola ditu dibanga. Ki bua tshinyi yeye kakashala ku matuku asatu to, wakafua mu ditanu mu mahingaja ne kubika mu dinda dia Dia lumingu. Kadi muvua munda mua matuku asatu au, munda mua matuku asatu au yeye uvua ne tshia kujuka tshiakabidi, bualu uvua mueyemene Diyi dia Nzambi. Ki yeye uyaye eu mpenyi hakumukeyi hakumukeyi ahu. Bible muamba ne, wakabanda wakayikayisha misuka ivua mu buloku yakabenga kunyingalala mu lutulu lua matuku a Noa ayi. Musuka wenda, nyuma wenda, teofani wenda wa bumuntu buenda sungasunga wakahueka. Tuanjayi kumulonda. Kudiku basue dilolo edi kuanji kumulonda bua katantshi kakese anyi? Tuanjayi kumona kuakayeyi. Anu muinshi mua miaba idi bantu ba tshifuaka basombele eyi mudi musanganyibua tshihahu tshia bukole bua diabulu. Muinshi mua atshi, anu ku mutu kua tshiotshi atshi, kudi misuka ya babi. Muinshi muatshi amu ki mudi tshihahu tshia Satana, inferno. Hashisha, anu ku mutu kuetu kudi Nyuma Muimpe. Hashisha muinshi mua tshioshelu mudi misuka ya bantu bakana. Udi ulonda ki Nzambi yeye muine. Eu uye muhueka, eu uye mubanda. Nyuma ibidi ayi idi ha buloba aha ifila buenzeji ha bantu ba ha buloba ebu. Nenku hakafua Yesu, wakaya kuhuekamu. Ndi mua kumumona mu ditanu amu mu mahingaja hanyima ha lufu luenda, ukokola ku tshibi tshia miaba ya bajimina. Tuanjayi kumulonda kakese. Tshibi tshidi tshiunzuluka. Muvua bakaji, muvua balume, muvua bansongakaji, muvua bakulakaji. Bavua bonso hamue mu muaba wa wenza buowa ha kuumona, udibu babikila ne, mbuloko bua misuka mijimina au. Bu meme ne diba, mvua mua kunulondela. Kadi ntshifwanyine kwikala anu cikena-kumona cyanaana. Kadi musangu kampanda ngakaya mu mwaba awu ne kwela mbila mikole ndomba lusa hantshivwa ngenza mpekatu bikale munkaci mwa kumpanda. Hangakahatukamu, mvwa mwimane mu wesete ne byanza byela muulu bitangija mu dyulu ne nkuruse ungela nsesa hambidi. Kadi mu mwaba wa dibungama awu, Yesu wakaya ku cibi. Bintu byonso bivwa ne cya kujadika ne Yeye uvwa Mwana wa Nzambi, bwalu bobo bakayishibwa mu lutulu lwa matuku a Nowa. Kukokola ku tshibi, yeye kuamba ne, Meme ke yeye wakambabu kudi Enoka awu. Meme ke diminu dia mukaji divua ne tshia kuzaza mutu wa nyoka adi. Diyi dionso dia Nzambi ndiula, ndifume ku difua ku Kalvariyo kuaka ne ngasumbu ekeleziya wanyi. Ne yeye wakambabu kudi Enoka awu, Meme ke yeye awu. Ne bavua bahangila lusa, kabayi ditekemena, bualu bavua bashiha mikenji, ke kubakangilabu tshibi muisu. Ye kuhueka e kubuela mu miaba ya ba-demon, ye kuhueka e kuya ku bibi mene bia iferno, udi ukokola ku tshibi. Etshi mpavua yi mu lukita ahu, mubidi wenda ausu, muindile dibika dia ku lufu. Wakaya mu miaba itu bakane ne babi baya. Munuayi dimue dia ku matuku adi hanshi aa, ku umue anyi mukuabu wa ku miaba eyi. Kiye kukokola ku tshibi tshia iferno. Nenku hakakokoleyi, diabolo kuhatukeyi. Nenku ndi anu mua kumumvua wamba ne, Ka, ndekelu wa bionso ki wewe wafiki eu. Ntshia bushuwa mvua ndiambila ne mvua mukuhete hangakashipa Abele ahu. Nudi numona se, hakalayibua diminu adi mu budimi bua Edena, diabolo utu mutetetete diba dionso anu bua kushiha diminu adi. Nenku lufu lua Abele alu ne dilua dia Sete tshivua anu lufu, dijikibua ne dibika dia ku lufu dia Kilisto. Diminu adi divua ne tshia kutungunuka, nenku uvua uteta bua kudibutula. Kuambeyi ne, Mvua ndiambila ne mvua mukuheta hangakashiha Abele ahu. Mvua ndiambila ne mvua mukuheta hangakashiha baprofete ahu. Mvua mutuishibue ne mvua mukuheta hangakakosa Yona mutu ahu. Kadi mpindiewu, ndekelu wa bionso, ki wewe wafiki eu. Ngakuhetshi mpindiewu. Ka ekelekele. Ndi mua kumumvua wamba ne, Satana lua muaba eu. Yeye ki shefu mpindiewu. Olola tshianza, unyenga nsahi ya lufu ne ya iferno ivua ku luseke luende alu ayi, uyikudika ku luseke luende yeye muine. Ndi musue bua ufunde ulame etshi. Udi muenze mikaka ntanta bule bukumbana. Meme ndi muana wa Nzambi udi ne muoyo mulela kudi Virgo. Mashi anyi atshidi anu mabishi ha nkurusa, ne dibanza dionso nkong ndimana kufuta. Kutshiena kabidi ne bukenji to, udi muhohodibua. Mpesha nsahi ayi. Ntshia bushuwa. Ukudimuka kadi kumutua museba webe wa makanda ausu. Kadi kututa tshibi kuamba ne, Shala munda amu. Meme ki shefu kubangila ku mpindieu. Mpindieu, yeye kavua ne nsahi ya bukalenga to, bualu wakayihesha Petelo. Netumone tshionso atshi mu dinda mu dibatiza dia mu mayi. Kadi yeye nguvua ne nsahi ya lufu ne ya iferno, ke kuyangatayi. Hanyima ha dibika diende dia ku lufu, yeye wakamba ne, Meme ndi ne nsahi ya lufu ne ya iferno. Petelo nguvua ne nsahi ya bukalenga. Satana nguvua ne nsahi ya lufu ne ya iferno. Kadi mpindieu Yezu ngudi nayi. Yeye ki shefu. Ki yeye udi ubanga kubanda ewu. Tukadi tuihatshila Pasaka. Diba diayi lubilu lukole. Kadi nyeye kudi musumba mukuabu. Yobo wehi, Abrahama wehi, badi henyi? Bantu bavua beyemene diyi dia Nzambi abu badi henyi? Ukadi mubaho muoyo anyi? Lufu lukadi lubabutule butubutu anyi? Kuabu kuakamana kujika anyi? Nansha kakese, nansha kakese! Nzambi utu ne tshia kushala mukuate ku diyi dienda. Ndi mua kumumona. Tuanjayi kutaha disu mu Mparadizo bua kutangila mutungu. Nenku ndi mmona Sara ne Abrahama benda bendakanamu. Ne hanyima ha katantshi, tshintu kampanda ku tshibi. Abrahama udi uya ukatangila tshibi, wamba ne, Munanga wanyi, lua kunu. Tangila kuneku. Tangila kuneku. Si nyeye umue umue uvua muimane nanyi muinshi mua mutshi wa nsanga dituku adi awu. Yeye Nzambi wa Abrahama. Anu diba adi ndi mua kumona Danyele uhonguela ha dikaya diende ahu wamba ne, Ski dibue diakakoshibua ku mukuna adi. Bushuwa menemene anu mundi muimane kaba akemusu. Ndi mmona Yobo ujukila kulu wamba ne, Ki muhikudi wanyi nguakamba ne mvua mumanye ne udi ne muoyo awu, ne dinga dituku uvua mua kuimana ha buloba. Mubidi wanyi udi mua kuikala mushala nunku tu mukese wa butu. Kadi mu tusunsa 15 kubangila ku mpindieu nengikale mu tshiakabidi. Ki yeye awu. Yehezekele kutangidila ilua ha mutu ahu e kuambeye ne, Ngakamona muntu umue umue au bu lukata munkatshi mua lukata lunyunguluka mulu mutumbuka munkatshi mua luhehela. Ka ekelekele. Hashishe ki Enoka udi usemena eu. Enoka kuambeye ne, Ngakamumona ulua ne binunu dikumi bia bansantu benda bua kuenza dilumbuluisha. Ki kuvua bansantu ba dihungila dikulukulu bindila. Ntshia bushuwa ne bavua bindila muinshi mua difuta dia tshibawu dia mashi. Kabavua mua kuya mu buikadi bua Nzambi to, Nzambi wa mu diulu au, bualu mashi a mbuji ne mikoko kavuaku mua kumusha mpekatu to. Kadi yeye kuamba ne, Bana betu, ndi eu unudi nuela meji ne, ki meme au. Meme ki diminu dia mukaji adi. Meme ki muana wa Davidi awu. Meme ki muana wa Nzambi awu. Meme ki udi mulela kudi Virgo awu. Mashi anyi afutu tshibawu bua bualu abu. Nuvua bindile muinshi mua mashi a mikoko ne a mbuji, kadi mpindieu mashi anyi adi afuta tshibawu. Nenku nuadishikaminyi. Tubandayaku, Pasaka ukadi wamba kukumbana. Anji elayibi meji, atshi ntshia kukadi bidimu bitue ku tshinunu ne nkama tshitema ne bia mu njila dilolo edi. Ndi mua kumvua Abrahama wamba ne, Mukalenge, hatuajuka ne kualukila tshiakabidi mu mubidi wetu, ne Sara ne meme tuvua batshinange bikole be, bidi mua kukutatshisha bu tuetu mua kuimana ku mungala katuha kakese mu njila webe amu anyi? Ee, ndi mua kumumvua wamba ne, Mona, to, ntshia bushuwa ne katshiakuntatshishaku to. Nenshala ne bayidi banyi munda mua matuku matue ku 40. Anji kenzeka nayi numone mudi bintu bionso bimueka. Mu dinda dia butumbi adi dia Pasaka, mutuangatshile mu dinda bu Mukalenge mua kuangisha, Hakabikaye ku bafua, Bible mmuamba bilondeshile Matayi munsantu 26 ne ba bungi ba ku bansantu bavua balala mu luhishi lua buloba bakabika ku lufu ne bakahatuka mu nkita. Bavua mbanganyi abu? Abraham, Izaka, Yakobu, Yobu. Aba bavua ku dibulula dia nyuma dibabuluila bamanye ne muhikudi uvua mua kuimana ha buloba dinga dituku abu. Ki bobo abu, mamuma a ntuadijilu a aba bavua balala, ki bobo badi babuele mu tshimenga amu abu. Ndi mua kumona Sara ne Abrahama bitenda ne bula tente ne ne balenga kuisu ne bula tente ne makanda tumatuma. Kabatshiyi kabidi mua kukulakaja to, kabatshiyi kabidi mua kusama to, kabatshiyi kabidi mua kumvua nzala to, benda bendakana mu mubidi wabu awu. Kayifa muimane muaba awu wamba ne, Nudi bamanye mudi bualu anyi? Dituku adi nkuenzeka bualu. Anji tangilayi tshimvundu tshidi mu ntempelo etshi. Kudi nebikengela bua tuetu kuhetaku muntu udi mua kutela tshilamba tshikudika tshiatshia. Tangilayi biabia, kashete ka milambu katonkola. Tshidi tshienzeke ntshinyi? Muntu au uvua mulongi wa mabulunga a mulu anyi? Uvua muloji anyi? Anyi tshidi tshienzeke ntshinyi? Amba ya kutungu luila bia hatungu Joseph baba babaka ba bitenda badi bimana hahana kambanganyisi. Abrahama kuambaye ne Sara batujingululu mbimpe tuhatukase. Bakamuenekela ba bungi ki nkujika to. Bua kujikija, tangilayi, dinga dituku yeye mumana, bamana kuendakana, Abrahama, Izaka, Yakobo ne bakuabu bonso abu bamana kuendakana mu buloba buabu abu, hakabanda Yesu. Wewe udi wamba ne, Muanetu Branham, atshi mbualu bukuatakaja anyi? To, mukalenga. Nenkuleje mu Mifundu mu katantshi kakese emu. Hakabangayi kubanda, bakamumona anu yeya, kadi bansantu ba dihungila dikulukulu bakaya hamue nenda, bualu Bible muamba ne, wakakuata buhika ku buhika ne wakahesha bantu maha. Nenku ndi mua kumumona hadiye wenda ubanda ahu ne udisanga hamue ne ekeleziya wenda. Banjelu babidi ba mu musumba wa bavua bimba mijiki abu bakalukila bamba ne, Nuenu bena Ngalela, bua tshinyi nudi bimane batangile mulu? Bualu Yesu umue umue uvua muangatshibue mulu eu nealukile tshiakabidi. Ntshia bushuwa sue kualukila lukasa bua kadisanga ne mulongo wakadi mashinda au. Nenku Yesu ne bansantu ba mu dihungila dikulukulu kukosololabu mu maulu amu kuyabu, kuhitabu ngondu, kuhitabu diba, kuhitabu mitotu. Nenku hakafikabu kumpala kua maulu manene malenga ne matoka muamua, bansantu ba dihungila dikulukulu abu kuelabu lubila lukola, bambulula mufundu ne, Lift up ye everlasting gates, and be lifted up. Ambulukayi, nuenu bibi bia kashidi, Lift up ne ye shalayi bambuluka. everlasting gates, and be lifted Ambulukayi, up, and nuenu let bibi bia the kashidi, King of ne shalayi glory bambuluka. come in. Nenku mfumu wa butumbi abuela. All the angels gathered up Banjelu bonso kukunguilabu ku mutu kua tuma kunji tua kubandila tua mu diulu bamba ne, Mfumu wa butumbi eu nganyi? Bansantu ba dihungila dikulukulu kuambabu ne, Mukalenge wa biluilu, mukole mu mvita, yeye uvua mutshimunyi. Muanjelu kutuayi munu hambota munene awu ne bibi bia mabue a masanga abi kunzulukabi. Mutshimunyi munene wa bukole awu kukosolola tshimenga tshia Yelushalema atshi. Mulue ne bansantu ba Dihungila Dikulukulu, tshisumbu tshia banjelu tshimonangana ne mijiki, avua banjelu abu munkatshi mua kuela mbila. Yeye uvua mutshimunyi wa bukole. Yeye uvua ne nsahi ya lufu ne ya inferno milemelele ku luseke luenda, wenda uheka uhita mabalasa a butumbi au too ne muakafikaye ku nkuasa wa butumbi. Ki kuambeyi ne, Tatu, ki bobu aba bavua bitabuja mu ditabuja dia diyi diebe ne, dinga dituku ngadiakulua. Ngatshimunu ne lufu ne inferno. Tshivua ntshinyi atshi muanetu? Uvua ne bibangu mu tshianza tshiende bua kuleja ne uvua mu mvita. Butumbi kudi Nzambi mu diulu ditambe kutumbuka, yeye mutshimunyi wa bukole. Ki bobu aba tatu, Abrahama, Izaka ne Yakobo. Ndi mua kumumvua wamba ne, Muananyi, bandila ku luseke luanyi eku, usomba, too ne hangavuija muena lukuna yonso tshitekedi tshia makasa eba. Muanetu, dinga dituku yeye nealua tshiakabidi. Nenku netshikale dituku kayi sue? Kavua musombe mu lulengu pavuaye mu lukita ahu to. Tudi tuela meji ne yeye uvua anu katshia walala muntu amu mufua. Kadi uvua muhueke mu tshikale utshimuna ne kutshimuna. Huekayi e kunyenga Satana nsahi. Udi ne nsahi ya lufu ne ya inferno dilolo edi. Wakamba ne, Bualu meme ndi ne muoyi, nuenu henu nudi mua kuikala ne muoyi. Ndi ndikonka dilolo edi, muanetu wa balume munanga, muanetu wa bakaji, ukadi kumuelangana meji ha bualu abu ne meji matoke anyi? Udiku ufika ku dimanya ne, udi ne muoyo anu bualu yeye udi ne muoyo anyi? Watshianyishiku bikumbana bua kudilambula wewe muine, wamba ne, Nzambi, ki mmeme eu ngenza mpekatu, ikalaku nanyi luse anyi? Katshi ukadi kumuitaba mulambu udi mukumbane mu bionso awu anyi? Katshi ukadi kumuambila ne udi mumunange anyi? Bituku bikutaha ku muoyo hautu wenza tshilema anyi? Hawikala katshi kuyi kumuanji kufika ku dilabula mpindieu mu dijikibua edi, hadibi ne diba dietu dikadi dienda diya. Ndi ndiumvua anu bimpe, kadi ndi ndikonka ne katshia kutuku muanji kuakidila Kristo bu musungidi webe sungasunga to. Ndi ndikonka ne udiku mufuanyine kuenza nanku hatudi tuinyika mitu yetu anu bua katantshi kakese bua muaku wa disambila aha. Imbaku ne, Munkatshi mua mbuebua itayika, wewe mua kusua muanetu wa bakaji Gertie, hawikala nawu. Eyo, tshionso tshiwimba atshi tshidi mua kukumbana. Ne mitu yetu minyika, nenuele lukonko lua meji matoke a menemene. Nuavulukayi nuenu balunda banyi, ngenza mpekatu anyi munsantu, ki ni kuenaku hatudi tukujika to. Musuka webe udi mu muaba kampanda. Mpindieu, Yesu wakaya mu miaba yonso ibidi ayi bilondeshile Mifundu. Mufuanyine kukusangana henyi bu wewe mua kuya dilolo edi? Mbafuanyine kukukangila tshibi tshia luse mu mpala ne bualu udi mulubenga anyi? Vuluka ne, yeye kena anu musungidi hatuhu to, yeye mulumbuluishi. Wewe ki mulumbuluishi mpindieu, udi umulumbuluisha bishi? Lekela yeye ikale musungidi webe mpindieu. Kabualu kakese kampanda nyewu kanduile mu meji. Kukadi tshikondo kampanda muana mukese wa balume uvua musombe mu ditempu. Tshingoma kututa tshikuishi kua musesu aku, ne tubalu kuvukuta tulubilu. Tuvua tuye tutangile ku muelelu kua mabue matumbuka. Nsongalume kampanda mulami wa ngombe kuyayi lubilu e kuimanyikayi tubalu atu kumpala kua ditempu adi kudieladi hanshi diumukila kulu kua mabue matumbuka au, bualu muvua muana wa mu diboko. Kusungulayi muoyo wa muana mukese au. Bidimu bia bungi hanyima ha tshiotshi atshi, yeye eu uvua muimane ku tubadi, muana wa balume umue umue eu uvua muenze buenzavi, mulonde njila mubi, muikale muhila. Uvua unua mala, unaya tuarte tua mfranga, kuasayi muntu ku tshingoma, uvua muhila, musanganyibue muhila. Ki nzuji kujuka kuambeyi ne, Ndi nkukosela tshilumbu bua bakowele mu diminu amu too ne himana muoyo webe wa tshifuaka au. Nsongalume au kuambeyi ne, Nzuji! Ki kuimakajayi bulondianganyi bua tubadi, hakatuhikayi milonda ya ku tubadi ne kudiela ku makasa a nzuji au, ulomba lusa. Yeye ne, Nzuji, ntangila ku kuisu kuanyi eku, kuena mumanye anyi? Yeye ne, To, muananyi wa balume, tshiena mukumanye to. Yeye ne, Udiku uvuluka muoyo wa muana mukese kampanda wa balume uwakasungila kukadi bidimu bia bungi ku kabalu kavua kayi lubilu lukole anyi? Yeye ne, Eyo, ngatshivuluku. Yeye ne, Meme siki yeye muana au. Yeye ne, Nzuji, wakansungila diba adi, nsungila ku mpindieu-se. Nzuji kuhekesha mesu e kumutangila kuamba ne, Muananyi, dituku adi mvua musungidi webe, lelu eu ndi mulumbuluishi webe. Lelu yeye musungidi webe, wewe wangenza mpekatu, malaba yeye udi mua kuikala mulumbuluishi webe. Tuelanganayiku meji ha bualu abu mpindieu, hadi mujiki wimbaha ne muntu yonso munkatshi mua kusambila, aba badi mu tshihangu tshia masambila ne Nzambi abu. Ndi ndikonka dilolo edi mpindieu. Ne lukasa luonso, aba badi basue kuitaba Kristo bu Musungidi wa busungasunga abu bamba ne, Nzambi, ikalaku nanyi lusa, meme ngenza mpekatu eu. Ndi musue kulua ku mashi mela hanshi. Ngatshioku ne bia dikashalashala mu maekeleziya ne dinyemakana kutu eku ne eku abi. Ndi musue kuledibua tshiakabidi. Ndi njinga dilebula mu muoyo wanyi dia ne ndi mumanye ne Kristo mudibulula kundi. Ku dibulula dia nyuma diudi ufuma ku diamba adi, muanetu Branham, ndi musue dilebula dia nyuma. Nyuma Muimpe munda mua muoyo wanyi, umvuija ne muoyi, utamba kuvuija Kristo mulelela kundi, kutamba mundi kundi meme muine. Ndi njinga dilabula adi, muanetu Branham. Udiku mua kunsambidila handi muela tshianza tshianyi mulu ahanyi? Suaku wela tshianza tshiebe mulu mpindieu, wewe udi ujinga bua bakuvulukawu. Nzambi akubenesha inabanza. Nzambi akubenesha hanyima ahu inabanza. Abi mbimpa. Nzambi akubenesha mukalenga. Abi mbimpa. Elayi bianza mulu. Mpindieu tungunuka ne tshianza tshiebe atshi. Mmunyi muudi mufuanyine kufua bundu? Udi mufuanyine kubenga tshintu bu atshi anyi, mulunda wanyi? Wavuluka se, Ka, muudi wamba, muanetu Branham, bayishi si badi bayisha kukadi bidimu. Ndi mumanya. Kadi dimue dia ku matuku aa nebalekele kuyisha, ne mushindu udi malu amueka, bifuanyine kuikala anu mpindieu, newikale mua kumvua diyisha diebe dia ndekelu. Bua kuamba menemene, edi si ndifuanyine kuikala diebe dia ndekelu. Ka, muudi wamba, meme si ntshidi muana. Atshi ki mbualu to. Lufu kalutu lunemeka muntu, anyi bungi bua bidimu, anyi dikumbanyina to. Udiku mpindieu mua kumuitaba bu Musungidi webe sungasunga ha kuela tshianza tshiebe muulu kuamba ne, Nzambi ikalaku nanyi lusanyi. Elayi bianza bienu muulu hamue ne bakuabu ba ku aba aba, nuamba ne, Mpindieu ndi musue kuitaba Kristo. Udiku mua kuela tshianza tshiebe mulu anyi? Muntu udi mutue tshimpinga amba ne, Nzambi, ikalaku nanyi lusa. Ndi musue kualukila kudi Kristo dilolo edi, bua malaba ikale dibika dia ku lufu dihiadihia buanyi meme. Nudiku mua kuela bianza bienu mulu anyi? Ela tshianza tshiebe mulu wamba ne, Ikalaku nanyi lusa. Ndi musue kulua mpindieu. Udiku musue kutshienza anyi? Ela tshianza tshiebe mulu wamba ne, Ndi muntu mutue tshimpinga, kadi dilolo edi, Nzambi akubenesha inabanza. Nzambi akubenesha. Abi mbimpa. Ndi musue kuitabuja Kristo bu Musungidi wanyi sungasunga. Ndi musue kumuitabuja dilolo edi. Ndi mulalakana bidimu bia bungi kula ne Nzambi, kadi mpindieu ndi mpingana kumbelu. Udiku mua kumuitaba dilolo edi bua etshi tshikala dibika dia ku lufu dihadiha buebe wewa bua nsombelu webe wa kala wajika anyi? Ina banza eu nyeula ku tshioshelu bua kuenza ditonda diende bua kuimanayi. Kudiku munga muntu udi musue kuangata kaba kende aha, kubanda kuneku hamua nenda mu ditonda diende anyi? Udiku mua kujukila kulu e kubanda ku tshioshelu anyi wewe heba? Tshioshelu ntshietshi buashi tshia bushuwa. Banda buludi mpindieu mena. Wewe musue kuimana kaba aka bua kusambila, nebikale anu bimpe. Semena. Udiku mua kulua anyi? Muimanyine ha ditonda dia ditabuja diebe, ha ditabuja diebe mu Muana wa Nzambi, udiku mua kulua mpindieu anyi? Eyo, atshi ntshikutangila si wavuluka, ntshikutangila nu wewa. Wewe udi ngenza mpekatu anyi? Udi muntu mutue tshimpinga anyi? Udi mukuata mashika ne kulua ne Kristo anyi? Kadi udi musue kubishibua muhiamuhia hamue nende anyi? Kubanga nsombelu muhiamuhia anyi? Kadi nuenu mulume ne mukajende batu anu batu bahangakana kukadi ntanta mule, nukokangana kumbelu kuenu abu. Kanuena ayiku basue kulua bua kulongolola bualu abu kumpala kua Nzambi ne muntu ne mukuende mpindieu anyi? Vuijayiku Pasaka bulelela Pasaka buenu nuenu, nubangulule diku dihiadihia. Kadi nuenu batu katshia kanuyiku, katshia kanuyiku nuenza disambila mu diku dienu, numuka anu ku ekeleziya, nuye kumbelu ne nuteta ne muenu muonso bua kuikala ne nsombelu muimpe. Tshibi katshia kanuyiku mua kusangisha diku dienu hamua bua kusambila. Ski bua tshinyi tudi ne dinyanguka dia nsombelu wa bana ne malu atudi nawu aa? Ski bua tshinyi meku a bena Amerika mahanduluka? Kanuena ayiku basue kulua kubangulula dilolo edi anyi? Nudiku basue kuenza nanku anyi? Nudi babikidibua. Vulukayi ne, meme ndi muambi wenu mpindieu. Nangikale ntemu mu dituku adi. Hatudi ne mitu yetu minyika aha nenku mpindieu bua disambila. Tatu wetu wa mu diulu mubeneshibua, dilolo edi nye utukutuadila bateleji aba mu tshikondo tshitamba kuikala tshia katshiyi tuseku ne tshinsantu tshitudi bamanya. Tudi tusemena ku nkuasa webe wa butumbi ne didihuekesha dionso. Nenku hanyima ha diyisha dilolo edi dia ne dijikibua dinene adi, yeye kakashala kumuhuwa to. Musuka wende wakatungunuka buludi ne kubuela mu miaba ayi ne kujikija mudimu wa Nzambi uvua mulongolola buende yeye au. Nenku malaba mu dinda tudi tujandula kuakayeyi mu bihahu bia mulu wenda utshimuna bionso mu dibika diende dia ku lufu adi. Kadi kuhatukayi mu dinda dia Pasaka bua dibingishibua dietu, ne tudi tusangana ne wakatuma Nyuma Muimpe bua kutuisha bantu bua mpekatu. Nenku tudi tulomba dilolo edi, Mukalenga, bua ne aba badi bela bianza biabu mulu abu bamone mua kubavulukabu kumpala kuebe. Suaku bua dihangadika diabu diangatshibue mu muoyo wabu dilolo edi dia ne bakuakididi ne bakuitabujadi. Ne suaku bua batuibue tshitampi ku tshitampi tshia mulayi dilolo edi, Nyuma Muimpe. Enzaku nanku, Taatu, bwalu tudi tubalambula Kuudi pamwe ne mukenji ewu dilolo edi. Swaku bwa Wowo kubenesha aba baawuteleji bobo abu, Mukalenge, baye naawu kwabo kumbelu abu ne kuwuhwekesha mu ndondo wa mwoyi wabo. Swaku bwa bikale ne mwoyi ku Diyi dya Nzambi. Enzaku nanku, Taatu, bwalu tudi tulomba nunku mu Dina dya Kilisto. Amen.